Tere YouTube, siin jälle suvakas poiss ja Hani. Minu nimi on Hani ja täna me alustame uut formaati nagu Hani proovi. Umbes 20 minutit tagasi käis mu sõber suvakas poes ja ostis erinevaid maiustusi, mida ma pole veel proovinud. Ja nüüd vaatame, mis meil siis seal kotis siis on. Nüüd Hani pani silmad kinni. Ja esimene asi siis on... Ja selline võt, mingi hapu, ma ei tea mis, nii. Tavai. Noh, nii, alusta. Noh, vaatame, mis ma siis sa siis tõen. Mingi hapu rull. Onga küll, jah, mis on vikerkaare värvi. Wow. Ma olen proovinud ühte sellist, aga ma... Oota. Näita kaamerasse ilusti. Nii, jah, ja nii, hea, ja, oota. Lähe. Nii, noh, kurva. Oi, kurva. Kukkus väike paberaga suva. Nii, noh, proovi, hakka proovima. Võtan nüüd siit väikse tükki. Noh, hammusta ära. Noh, ütle, kuidas maitseb. See suust nagu see võitum. Siis natuke see... Nagu kumm või? Leepu ja kumimõitu. Ja on natuke hästi väike see suhla. Hapu on või? Natukene hapu või? Hästi. Hästi natukene või? Jah. Anna ma proovin. Proovige. No, tegelikult jah natukene nagu kummimoodi eriti. Väga natukene kleepu. Tegelikult see maitse kadub väga kiiresti ära. Et ei tunnagi seda. Jah, see on nagu natukene hapu ja magus, aga maitse kiiresti kadub ära ja see tunne, et see on nagu natukene pehmed kumme. No, olgu, lähme siis järgmise juurde. Nii, vaadake, see on uus õuna maitsega. Suits. Eks see? Nii, noh. Ha nii. Tee nüüd silmad lahti ja vaata, mis siis on. Nii. Vau, sellest asja ma pole küll näinud ja proovinud. No, alusta siis. Teeme ja vaatame, milline see nüüd läheb siis. No. No näita, mis seal sees on. Root. No, ja nüüd proovime siis. Proovi. No, kuidas maitseb? Maitseb suhteliselt paarika ja sidruni ja magusa võitu. Ja suht kõva. See on alguses kõva, jah? Jah. No, see küll... Päris lahe mentos. Selline tunne ma olen siin nagu proovinud. Päris selline tunne, jah. Aga see on nagu natukene rohkem kibedam natukene peale. On mul õigus. Hani? Jah. No. No siis. Ma ei tea. Aga... Ma arvasin, et see on rohel... Tuleb rohelist värvi, aga see on roosa. Olgu, lähme edasi. Silmad, vaadake. Sellised asja ma üldse pole näinud. See on mingi nagu... nagu... imelik. Hani, ära silmi ava. Kas punane või roheline? Võtad rohelise. Davai. Hani, võid silmad lahti teha. Proovu jälle üks uus asi, mida ma pole proovinud ja näeb välja natuke see mingi hambapasta moodi välja. Seal mingi sees on... Vedelik.
Teate, et see on mingi vedel, selline tunne, et mingid... Aga need pole täitsa vedel, et teate, et see nagu... Mitte päris vedel, et nagu... See on nagu rohkem nagu... Tahke. Mul on selline tunne, et ma olen kuskil seda sellist selliseid pakke näinud. Olgu, hakka proovima. Jääki. Noh. Noh. Natukene võtas kogu. Oh, davai. No. Hapu või? Suht täitsa hapu on see. Vaab kaamerasse, palun. See on suhteliselt hapu ja natukese kibed aga ja magus ja vedel. No ja mida see nagu maitsega meenuta? Maitse meenutas õuna rohkem. Õuna moodi? Jah. Kui ma proovin. Räme hea. See on nagu kibe, aga samas see pole nagu nii kibe ja selline tunne, et... Aga see pole nagu vedel, see on nagu rohkem nagu slaim. Teate slaim, see pole nagu täitsa vedel, see on nagu natukene tahke. Et nagu see nagu voolab niimoodi aeglaselt, jah. Et nagu selle moodi, aga päris hea, väga hea. Mulle meeldis, lähme nüüd järgmise juurde. No, Hansul on siima kinni ja siis viimane tänaseks on selline... Need maasika maitsega. Aga vaadake, oot siin. Kõe, kaamera. Oot, näete, on kirjas, et roheline on lihtsalt hapu. Kollane on super hapu. Ja punane on mega hapu. Oot, enimine oli... Roheline, see ei olnud nii hapu, aga nüüd on punane ja ma arvan, et see on väga hapu. No, vaatame siis. No, alustame siis. Hani, palun. Näeb, et jälle üks uus asi ja see kord on punane. No, alustame siis. Vaatame, mis mõtse seal on siis. No, näitan, mis värvi see nüüd seal on. No, vaatame. Vaita, ma tahan vaadata. Samad... Pakki see kollane. Punane, aga ise kollane. No, üks. No. Õudselt suu. Jube hapu ja ma võtan ühe korra veel. Natukese suurema. Ja räägi, no mis tunded äkki? Mingi asja moodi või... Nee. Nii hapu, et keel nagu vahel tahaks lõhkeda. No aga mis maitse, tal on maasika maitse või? Jah, ja see siin kirjas. Siin on kirjas, et mingi maasika maitse. No. Kuha ma proovin? Üks hekk. See on nii hea. See on selline nagu magus ja... Nagu väga hapukas magu vaarika maitse. Kui tegelikult siin on kirjas, et see on maasikas, aga nii vaarika maitse. Tegelikult ma võtaksin rohelise asemel veel ühe punase. No, aga seal poes oli ainult üks punane, nii et meil vedas. Ja aga see punane on räme hea ja ma soovitan seda punast osta. Nii. Mulle meeldis see punane hambapasta, mis oli number 1. No ja siis number 2 oli see roheline hambapasta, mis oli ka suht hea. Ja soovitan kõike neid rohelist ja kollast ja punast osta. No ja kolmas siis oli see uus mentos, mis oli suhteliselt nii ja naa. Aga võite proovida, kui soovite. Ja siis see viimane oli see... Vikerkaare rull, mis oli suht natuke see imeliku võitu ja see suhteliselt lahjad ei pea seda ostma, kui te ei soovi. No aga kui te tahate, te võite proovida. Ja. No ja teiega oli siis suukas poiss. Ja Hani. Ja näeme järgmine kord. Ja taiga. Taiga.